Kardom lo kadokave aphanta, pini nanglitum ingne-etlo pulote neli nangpa-remind thulo, peningve ke blood moon mate chiklo ke-er vangji. Lasi dak kipu ateng pulote kene more than 6 million amonit atum kethekdun longji. Lasi ilitum la source along, internet along langdamlo pulote la kene Shillong penta shaidak thekdun longji, lapen itum sitame kethekdun longji avarsai do. Si arji dinglenji la nangketur athe kene 58 minutes, 58 minutes ansi laso a-blood moon manji. Lasi dak abang kethan pen pachini ateng pulote baje 4 pen baje 6 laso adak si manji lasi. Athe lahai ahormu ke ilitum thekdun longverve, lasi laso ahormu ke peningve si ilitum miss dundetlo pulote arur 2028 ansi dothupo pusi pachini ponlo.